الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Нилъеца жакъа дарс бицизе буго. Ай, гьаб буго нилъер имам Гъазалиясул Мукашафатул Къулубилан абураб тӀехь. Гьеб тӀехьалъул иргадулаб дарс буго нилъер. Нилъ щвараб фаслуги ккола Иблисги ва гьелъие кьолеб гӀазабги абураб дарс буго имам Гъазалиясул. Гьанже Иблис ин абураб махалъ, гьеб Иблисги Иблисал нахърилълъаралги. Гьелъие кьолеб гӀазаб абураб махалъ, гьелда нахърилълъаразеги букӀулеб гӀазаб абураб магӀна буго гьалъул. ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналъ абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Аварагасда хитӀаб гьабулеб буго, хитӀаб аварагасда абунаниги, гьаб нилъеда кидназего МухӀаммадил умматалъул кколаха. Аллагьасе мутӀигӀлъе ва гьединанго Аллагьасул Расуласеги мутӀигӀлъе. Щив чи вугунани нужеда гьоркьоса гьев Аллагьасдаса вуссун, яги Аллагьасул Расуласдаса вуссун, хӀакълъунго ТӀадегӀан Аллагьасе рокьуларо капурзаби. Ай, гьеб Аллагьасдаса русси, гьеб букӀинаха иманалъун руссаралъун, яги аварагасдаса, ТӀадегӀан Аллагьасдаса русси, гьеб букӀинаха шагьадаталъул кӀиябго Аллагьасдаги аварагасдаги иман лъей жаниб бачӀулеб гӀадинан, иманалъул рахъалъ руссин букӀинаха гьаниб. Гьанже Аллагьас тӀадкъарал жал теялалъун гурел, ай, иманалъул рахъалъанха, шаргӀиял гурел, иманиял рахъалъанахун. Имам Гъазалияс абулеб буго, гьанже гьалъие баянги кьунха, гьалъул магӀнаги ккола, Аллагьасеги гьесул аварагасдасаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьезие мутӀигӀлъаласа русси, гьеб кколеб буго ТӀадегӀан Аллагь тӀаса лъугьулареб пишалъун. Ва гьебги кколеб буго ТӀадегӀан Аллагьас тавбу къабул гьабунгутӀиялъул магӀнаги. Ай, чиясха тавбу гьабураб махалъ, тавбуги гьабун, чи вачӀизе ккола Аллагьасеги аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мутӀигӀлъале. Гьел гьеб мутӀигӀлъале рачӀичӀебгӀан заманаялъ ТӀадегӀан Аллагьас гьезул тавбуги къабул гьабуларо. Гьанже имам Гъазалияс хадуб мисалги бачулеб бугоха, гьев Иблисалъул Адамие мутӀигӀлъунгутӀи, Адамие сужда гьабунгутӀи, гьеб лъидалха Аллагьасе мутӀигӀлъунгутӀи букӀараб. Гьеб Иблисалъул гьеб мутӀигӀлъунгутӀиялдасанахун, цинги ракӀ бухӀиялъги, цинги хадур рахъарал аварагзабазухъе гьеб Иблис бачӀаниги, цинги Аллагьасда гьаре тӀаса лъугьайилан абун, яги дие тӀаса лъугьин гьечӀищ, тавбу гьечӀищилан бачӀаниги, гьелъул гӀамал кӀудиялъе гӀологи, чӀухӀиялъе гӀологи ТӀадегӀан Аллагьас гьелъулги гьеб мутӀигӀлъунгутӀи тӀаса лъугьинчӀо. Ай, гьелги тӀаса лъугьин гьечӀо, гьеб Аллагьасе гӀасилъи бугеб гӀанасе заманаялъ гӀамал кӀудилъингун цадахъ. Гьанисанахун нилъеда лъалаха гӀалимзабаз абула, киналниги мунагьазе бугила тавбу ширк хутӀизегӀанил абун. Гьаб бакӀаза имам Гъазалияс нилъ раккизарулел руго, Иблисалъул мисалги бачун, гьеб Аллагьасе мутӀигӀлъунгутӀи Аллагьасда данде рахъин, аварагасе мутӀигӀлъунгутӀи аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, данде рахъин нилъер батанани гӀамал кӀудулъингун цадахъ. Гьеб гӀамал кӀудулъи нилъеца ине гьабичӀебгӀан заманаялъ, нилъер тавбуги къабулулел гьечӀо, цинги Аллагьасе мутӀигӀлъараллъун нилъ рукӀулелги гьечӀоха. Гьединлъидал тавбу гьабун Аллагьасде руссараб махалъ, гьеб Аллагьасе мутӀигӀлъиялъул шартӀ нилъеде щвезе кканани, Аллагьас нилъер тавбу къабуллъи нилъее щвезе кканани, нилъеца чӀухӀи рехун тезе кколеб буго. Гьанже балагьараб махалъ имам Гъазалияс гьаб бакӀалде нилъее гьеб ширкаласа къунчӀеб, ширкала хадусеб мунагь, гьеб гӀамал кӀудулъи, гӀамал кӀудулъиялалъун Аллагьасул тӀасалъун щолареб, гьеб гӀамал кӀудулъи бугегӀан заманаялъ, цинги Аллагьас гьев Аллагьасда данде вахъарав, Аллагьасе мутӀигӀлъичӀев чи гьев вукӀин тӀоритӀел гьабулеб бугоха. Гьанже хадубги имам Гъазалияс абулеб буго: нуж балагьеха, диналъул вацал, Адам аварагасухъ, гьес гьарана гури, гӀалайгьиссалам, ТӀадегӀан Аллагьасда тӀаса лъугьайилан абун, гьев мукӀурлъана гури жинцаго гьабураб мунагьалда. Гьес тавбуги гьабуна гури, вуссана гури гьев Аллагьасде, ватана гури гьесда Аллагь тӀаса лъугьулевлъун. Цинги, хӀакъикъаталда, киналниги аварагзабиха, гьел ругоха мунагьаса рацӀцӀадал. Гьез мунагьал гьаруларо авараглъи кьезегӀанги, авараглъи кьун хадубги. Амма гьабилан абунани, гьаб ХӀавалги гьасулги ккарабха, гьеб букӀанаха Аллагьас хӀарам гьабураб жоялъул гӀурхъи бахъи букӀанаха гьеб. Гьединанго гьабха нилъеца мунагьлъун рикӀкӀизе бегьулароха. Ай, нилъеца гьанибха Аллагьасул гӀурхъи бахъи гьаб бакӀалда нилъеца цинги Аллагь гьасул гьебха кунгелин абураб жо кванай, гьаб бакӀалда гьанже нилъецаги гьеб Адам аварагасде мунагь гӀунтӀизазе бегьуларо гьаб бакӀазда. Кин букӀананиги, гьеб бугоха, ай гӀурхъи бахъилъун, рикӀкӀун тани гурони, гьанибха ккезе жо гьечӀо. Ва гьединанго цинги Ибн ГӀарабилан абун кӀудияв Аллагьас вали вукӀана, гьес абулеб буго, жиница гьабураб цо пиша сабаблъун Аллагьас гьабугелин абураб. Гьеб пиша сабаблъиялдалъун гӀаламалъулго хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ракьалде рещтӀиналъе, хадубехун гьев сабаблъун ккеялъе гӀилла сабаблъун букӀарабани гьеб пиша жинца гьабураб. Жиница гьеб кунгелин абураб гьеб гъветӀха кьибилги цадахъ кваналанила. Гьалдаса нахъунги гьесул хатӀуцесеб иргал аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бугеб кутакаб гӀишкъу рокьиялъул магӀнаялда абураб бугоха гьаб. Ва гьединанго, ай, Аллагьасха гьесие гьеб хъвараб гьеб кванай, гьелдаса гьесие кьуризе бакӀ букӀинчӀо, Аллагьас хӀукму-къадар букӀана бихьизабураб, гьев ракьалде вачӀинги, гьесдаса нахъун киналниги зурриятал рачӀинги, ва гьединанго гьезул бищунго хирияв МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ракьалде вахъиги. Илан абураб магӀна бугоха гьаниб, ай, гьениса нахъунги цинги загьирала нилъеда, загьирала Адам аварагасда абун букӀун батананиги кунгелин абунха, батӀинияб рахъалъ гьесда амру абун букӀанила гьеб кванайилан абунги. Гьедин абулелги руго гӀалимзаби. Аллагьасда лъикӀ лъала, кинахун батананиги нилъ гӀедезе бегьуларо, цинги мунагь кьеккана, гьеб мехалъ Адам аварагас мунагь гьабунал абун гаргадизе бегьулароха нилъ. Щайгурелъул, киналниги аварагзабазул хаслъи буго, авараглъи кьезегӀанги кьун хадубги гьезул мунагь букӀуларо. Гьединго гьелъул хӀакъалъулъха ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Адам аварагасги ХӀавацаги, радияллагьу гӀангьума, гьез кӀиязгоги абулеб буго, гӀалайгьимассалам: «Я, дир БетӀергьан Аллагь, нижеца нижерго нафсалда тӀад зулму гьабуна. Дуца нижеда тӀаса, мун нижеда тӀаса лъугьинчӀунани, мун нижеда гурхӀичӀунани, لنكونن من الخاسرين, нижха рукӀизего руго, хутӀизего руго чӀоруго хутӀараллъун». Ай, хусран абулаха, банкротха. Щибгоцин гьечӀеллъун чӀоругояллъун хутӀизе руго ниж. Илан абуна, мун дур гьеб нижеда гурхӀелги тӀасалъунги щвечӀунани, ниж рукӀизего руго гьединисел. Адам гӀалайгьиссалам гьев гӀедегӀана жинца гьабураб жо бичӀчӀараб мехалъ тавбуяле. Ва гьеб гӀедегӀиялдалъун гьев махӀрумавлъунги хутӀичӀо Аллагьасул рахӀматалдаса. Иблисилан абунани, гьелъул рекӀедецин ккечӀо дица гьадинса пиша гьабунин абун, гьелъ жибго гӀайибиялъун рикӀкӀизеги рикӀкӀичӀо, гьелъ тавбуялъе цинги тавбуги гьабичӀо, мукӀурлъизеги мукӀурлъичӀо, гьелъ гьеб сабабалдалъун гьебги ккана махӀрумаблъун, ай, Аллагьасул рахӀму щвечӀеблъун жиндир чӀухӀиялдалъун. Гьанже хадубги имам Гъазалияс абулебха, щив чи вугунани жинца гӀамал гьабун гьев иблисал релълъун, гьев чиясул тавбу къабул гьабизе гьечӀо, щив чи вугуна гьев Адам аварагасда релълъун, гьев чиясул тавбу Аллагьас къабул гьабизе буго. Щайгурелъул, киналниги мунагьазул аслу гьеб буго нафс. Гьединлъидал гьелдаса нахъун хӀасил бачӀулеб буго цинги тӀасалъугьин, ва гьеб тӀасалъугьинги нилъер букӀизе ккола бацӀцӀадаблъун Аллагьасда гьарулеб мехалъ гӀамал кӀудулъиялдаса. Гьеб гӀамал кӀудулъигун цадахъ нилъеца кигӀан цӀакъ нилъеца Аллагьасда гьараниги, нилъер гьеб къабуллъун букӀизе гьечӀо гьеб тавбу. Гьев Адам аварагасулха гьеб нафсалдаса нахъун букӀана, гьеб цинги гӀамал кӀудулъиялдаса бацӀцӀадаб гьечӀищха. Амма иблисалъул мунагь гьеб гӀамал кӀудулъиялдаса букӀана. Гьелъ гьеб гӀамал кӀудулъиялдаса тавбуги гьабичӀо, ТӀадегӀан Аллагьас гьелъул тавбуги къабул гьабичӀо. Муса гӀалайгьиссаламасухъе бачӀун буго цо къоялъ иблис, гьелъги абун буго, мун вуго гьединас гьев Аллагьасе вокьулев, Аллагьасул расул, живгунха мун кӀалъарав, ле Муса, цинги дуца гьариларищ ТӀадегӀан Аллагьасда жиндир тавбу къабул гьабин, жинда тӀасалъугьайилан абун. Цинги ТӀадегӀан Аллагьас вахӀю гьабун Муса аварагахъе рещтӀун буго, гьеб дур гьариялъе дица жавабги гьабунилан абе, Муса, кинниги дуца абе гьеб иблисалда, Адам аварагасул, гӀалайгьиссалам, хабаде цебеги ун, гьениб дуца гьабин гьесие сужда. Цинги дур гьеб мунагь тӀасалъугьараблъун букӀизе бугилан абун. Цинги Муса аварагас гьединан абураб мехалъ, гьеб иблисалъул кутакаласан нахъун цинги бахъанила, кутакаласан чӀухӀизеги чӀухӀанила, цинги абунила: «Ле Муса, дун алжаналъубги букӀун, гьесда цебе бетӀер гӀодобе дица къуличӀо, гьев хун хадув хабалъ лъурав, цинги гьаб ракьалдаги букӀун, гьанибищ дица чӀагояв алжаналъув гьесда цебе къуличӀеб бетӀер, ракьала мунагьазул цӀураб, цинги Аллагьас нагӀана кьураб гьединесе гьаб ракьалаги букӀун, гьаб ракьала хварав гьесищ дица сужда гьабилеб, илан абунила Иблисалъ. Гьединанго бицулеб буго имам Гъазалияс Иблисалъе жужахӀалъуб гӀазаб кьолеб махалъ, кутакаласан гьеб гӀазаб цӀикӀкӀизабураб махалъ, гьелда гьикъулила, кинаблъун дуда батара Аллагьасул гӀазабилан. Гьелъ амунила, гьаб буго киналниги гӀазабазул бищунго кутакаб. Цинги хадубги гьелда гьикъулила, гьадавулаха Адам вихьизавула гьела. Цинги гьевги вуго алжаналъул нигӀматазасан ахун кваналев, жиндиего бокьухъеха гьениб ихтилат, кеп, лаззатала. Цинги гьелаги абулеб буго, дуца гьесда цебе гьаб сагӀатала сужда гьабе, цинги дуе цебе арал мунагьал чуризеги руго, дуда тӀасалъугьун тезеги руго. Цинги гьелъ гьимахалъги инкар гьабизе бугила, гьеб боркьараб жужахӀалъуб гӀазабалъулъги букӀаго гьимахалъги инкар гьабизе бугила. Цинги гьеб букьулеб букӀараб гӀазабалдаса цӀикӀкӀун 70 нухалъ цӀикӀкӀараб гӀазаб гьабизе бугила, ва гьединанго гьеб Иблисал нахъ рилълъарал жужахӀалъул агьлуялъеги гьабизе бугила гьединанго гӀазаб. Нилъеда лъалеб жо бугоха, Имам Гъазалияс абулеб буго, нилъеда лъалеб жо буго, ТӀадегӀан Аллагьас Иблис щибаб 100 000 санида жаниб цо нухалъ жужахӀалъуса Иблисги къватӀибе бачулила, алжаналъуса Адам аварагги къватӀибе бачулила. КӀиялго цоцазда рихьизеги гьарула, гьеб Иблисалги абулила сужда гьабилин абун, гьеб Иблисалъ инкарги гьабулила, кӀиялго цинги рукӀа-ралъура нахъруссизе гьарулила. Гьанже имам Гъазалияс нилъедехун хитӀаб гьабун абулеб буго: «Ле, дир диналъул вацал, нужее бокьун батанани гьеб Иблисаласа тархъараллъун рукӀизе, нуж рукӀа хӀелараллъун, гӀудургӀан гьарураллъун, нужго цинги факъираллъун рихьараллъун, Аллагьасухъе кӀанцӀараллъун, гьесдалъун хвасарлъиги гьаре, Иблисаласа цӀуниги гьаре, цинги гьеб Иблисалъул гӀамал кӀудулъиялдасаги цӀуни гьабе». Ахир къимаси къоялъ имам Гъазалияс абулеб буго, лъезе бугила гьеб жужахӀалъул таж лъезе бугила. Гьениб жужахӀалъул гьеб тажида тӀад бищунго кӀудиябха, гьеб Иблисги гӀодоб кӀизабизе бугила, жинда Аллагьас нагӀана лъеяб. Цинги гьела сверун ракӀаризе ругила киналниги шайтӀабиги, киналниги капурзабиги ва гьединанго киналниги гьеб Иблисал нахъ рилълъун мекъи ккарал, ай мунафикъзабигиха. Цинги гьеб Иблисалъ ахӀи базе бугила, хӀамил гьагӀиял релълъараб ахӀиялалъун ахӀи базе бугила гьеб Иблисалъ. Цинги абизе бугила: «Ле, жужахӀалъул агьлу, щиб кинаблъун нужеда батараб Аллагьасул гӀазаб? Аллагьас гьабураб къотӀи кинаблъун нужеда батараб?» Цинги гьела сверун ракӀарараз абизе бугила, гьеб нижеда хӀакъаблъун батанила. Цинги гьелъ абизе бугила: «Гьаб жакъасеб къо буго дир кинабниги рахӀму-хьул Аллагьасдаса къотӀараб». Цинги ТӀадегӀан Аллагьас амру гьабизе бугила малаикзабазда гьела сверун ракӀарарабги, гьеб жужахӀги, гьеб жужахӀалъур ругел гьел Иблисги киналго рухизе амру гьабизе бугила. Цинги гьелги рухизе ругила жужахӀалъул цинги гӀазабалдалъунха рухизе ругила гьел. Гьединан рухун хадур 40 соналдасан ахун, цинги гьел тӀукӀалъ нахъе рачичӀого, тӀукӀалъ гьениса цинги ахӀичӀого, гьеб хӀалалъ малаикзабаз 40 соналъ чӀечӀого гьел гьенир рухизеги ругила. Гьединанго абулеб буго, ахир къимаси къоялъ бачун бачӀизе бугила Иблис, гьебги гӀодоб чӀезабизе бугила, жиндирго жужахӀалъул цӀадул тажида тӀад гӀодоб чӀезабизе бугила. Гьела габунибги букӀизе бугила, нагӀанаялъул рахас букӀизе бугила гьелъул габуниб. Цинги ТӀадегӀан Аллагьас абизе, амру гьабизе бугила гьев малаикзабазда гьеб Иблис гьеб тажидасаги бачун, жужахӀалъубе рехен, жегиги цӀикӀкӀун гӀазаб гьабейилан абун амру гьабизе бугила. Цинги гьеб гьениса бачизелан лъугьараб махалъ, гьезда гьеб бачизе кӀвезе гьечӀила. Хадув Жабраил малаик, 4000 малаикгун цадахъ ине вугила гьеб гьениса, гьеб тажидасаги бахъун, гьеб гьенибе рехизе, гьездаги кӀвезе гьечӀила. Хадув Исрафил, хадув ГӀизраил, гьагъадинан ине ругила 80 000 малаикзабигун цадахъ, гьезиеги кӀвезе гьечӀила. Цинги ТӀадегӀан Аллагьас абизе буго: «Нуж гьеб рехизейилан гьенире дица рижанщинал, гьенире рехизе гьенире ракӀаранщиназул цӀи жегиги цӀикӀкӀун ракӀараниги, нужеда гьеб рехизе кӀвезе гьечӀо, гьела тӀад гьеб нагӀана батаялъул гьеб рахас гьабуни бугебгӀан заманаялъ», — илан абизе бугила. Гьанже балагьеха, хириял диналъул вацал, гьеб тӀоцебесеб зодоб, гӀемераб Аллагьасде гӀагарлъиялъ, гӀемераб Аллагьасе суждаби гьариялъ, гӀемераб Аллагьасде гӀибадат гьабиялъ, Иблисалда цӀар букӀун буго гӀабид, ай, лагълъи гьабулеб, как гьаралеб илан абураб гьединси магӀнаха. ГӀибадат гьабулеб, цинги гьединси магӀнаялъул. КӀиабилеб зодоб гьела цӀар букӀун буго загьид, дуниял рехун тараб. Цинги лъабабилеб, жинцаха жиндие кколареб кинабниги жо рехун тараб абураб магӀнаялъул. Лъабабилеб гӀариф абураб букӀанила, ай киназдаго цӀикӀкӀун лъалеб. Ункъабилеб зодоб гьела цӀар букӀанила вали, ай Аллагьасде гӀагараб. Щуабилеб зодоб гьелъул цӀар букӀанила такъий, Аллагьасукьа хӀинкъараб. Анлъабилеб зодоб гьелъул цӀар букӀанила хазин, ай киналниги балъголъаби, киналниги цинги цогидал малаикзабазда лъаларел, гьединисел гьел балъголъаби лъалебилан абураб магӀнала. Цинги анкьабилеб зодобги гьелъул цӀар букӀанила Азазил. Амма кин букӀаниги ЛавхӀул МахӀфузалда гьеб Иблисалъул цӀарха, гьела Иблисилан хъван букӀун бугоха. Гьелъулги Иблисалъулги магӀна имам Гъазалияс абулеб буго, жиница гьабулеб жоялъул ахир кин ккелеб лъаларого, жиница жинилго гӀакъулаялда хӀукму къотӀун гӀамал гьабулеб илан абурабха. Ай, Аллагьас амру гьабунаниги, цинги лъил рахъалъан амру бачӀананиги, жинилго гӀамалаз мугъчӀвай гьабулеб, жибго жиндаго божулеб, жинилцаго гьарурал гӀамалал чӀахӀияллъун рихьулел ва гьединанго гьелъул ахир талихӀ кинаб ккелеб лъачӀого, хӀисаб гьабичӀого, жинилго гӀакъулалда рекъон, жинилго гӀакъула борцун хӀалтӀулеб. Гьединисеб магӀна бугила гьеб Иблис абураб рагӀулилан абулеб буго имам Гъазалияс. Гьев ТӀадегӀан Аллагьас Адам гӀалайгьиссаламасе сужда гьабизе амру гьабураб мехалъ, ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго Иблисалдехун: «Дуда мунго гьелдаса лъикӀаблъунищ бихьулеб?» — илан абун. Цинги Иблисалъ абулеб буго: «Дуца дун бижана цӀадудасанахун, гьев вижана хӀарщудасанахун». ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «Дица гьабиларищ диего бокьараб, хӀарщуе цӀадуца лагълъи гьабунаниги, дуца гьеб гьабизе?» — абунха. Ай, БетӀергьан Аллагьлъидалха кколев. Аллагьас бокьараб гьабизе ккеларищ, кигӀан цӀакъал ругонаниги, цинги кигӀан цӀадудасан рижарал ругонаниги. ХӀакъикъаталдаха, хириял диналъул вацал, цо гьадинисеб кӀиго хӀикмат буго гьаб хӀарщ, ракь, сали, гьелагиха ва гьединанго цӀадудаги. ХӀисаб гьабеха, гьанже гьал пожарниказ букӀула гьаб, нилъеца мажгиталдаги гьанир огнетушителал лъунаниги, къватӀиб букӀула кидаго салул цо цӀураб цо бачок лъун букӀула. Гьелъулги магӀна ккола, гьагъаб кигӀанасеб гьагъаб пена цӀикӀкӀарабги, цинги лъин тӀаде тӀунаниги, гьагъаб цӀа сунабизе кӀвечӀонаниги, гьагъаб ракь тӀаде бараб мехалъ кигӀан кутакабги цӀалъидал сулеб. Гьеб цо хӀикматха. КӀиабилеб хӀикмат, гьанже гьагъаб хӀарщха борцара, гьагъаб хӀарщ бежанани, гьагъалъулъидал цинги цӀа рахӀ лъулеб, жегиги къвакӀараб, бежун хадуб гьагъалъидал жегиги щулияблъун лъулеб. Гьагъаб кӀиябго хӀикмат бихьуларищха, Иблис гьала жиб гьагъаб ракь тӀаде банани кигӀан кутакаб цӀа сулеблъиги лъалеб гьечӀеб. Ва гьединанго кигӀанасеб хӀарщ, тамахаб хӀарщ цӀадуца боркьун хадуб къвакӀараблъун, жегиги щулияблъун, имма жегиги пайдаяблъун, цӀа рахӀлъун лъулеблъиги лъалеб гьечӀеб. Гьединлъидал нилъецаха, нилъерго гӀакълу бергьизабизелин лъугьанани Аллагьасул тӀадкъаялъ гьоркьоб, нилъ гьеб бакӀалда къвараллъун ратизе руго. Нилъеца гьабулеб ишалъулъ Аллагьасул амрабиги, нилъеда тӀад тарал чагӀазул тӀадкъаялги тӀуралел ругонани, гьеб бакӀазе нилъеда хӀикматги батизе буго, нилъер нилъго хадур гӀунтӀулареб ва гьединанго кутакалдасан нахъе нилъеего хвасарлъиги батизе буго. Нилъго нилъер гӀамал-кӀудолъиялдаса цӀунараллъун рукӀине гьедин гьабулеб бугонани, гьеб гьелъул гӀаламатги букӀинаха, иншаллагьу рахӀман. Гьанже Иблисалъ щибха гьабураб гьедин абураб мехалъ? Гьеб мугъ сверун чӀана Адамидехун. Жинилго гӀамал-кӀудолъиялъги чӀухӀиялъги. Гьеб гьединан чӀезеги чӀана, киналниги малаикзаби сужда гьабун, бетӀер гӀодобе къулун чӀун ругеб мехалъ. Гьел киналниги малаикзабаз бутӀрул тӀаде рохараб мехалъ, гьезда бихьана Иблис гьединан мугъ сверун чӀун букӀараблъи. Гьеб мехалъ кӀиабизеги гьел малаикзабаз гъобго хӀалалъ сужда гьабуна ТӀадегӀанав Аллагьасе гьаб нухалъ. Цинги гьезги букӀана кутакаласан хун Аллагьасе шукру-рецц гьабулеб, жал гьединисел цинги мугъ сверараллъун ратичӀеллъун, жал гьединисел чӀухӀараллъун, Аллагьасул амруялъе хилифлъараллъун ратичӀелалдаса шукру гьабун къулараллъун рукӀана гьел гӀодоре. Гьеб гьединан кӀиабизе малаикзаби гӀодоре къулараб мехалъ, ТӀадегӀан Аллагьас гьеб Иблисалъул берцинаб сипат-сурат суризабун буго, чияда суризабун, ай сурукъаблъун лъугьинабун буго. Гьелъул сурат ТӀадегӀан Аллагьас, ай черхха кинабниги сурат лъугьинабун буго, булъунил сураталъе релълъинабун буго. БетӀер лъугьинабун буго варанда, керен лъугьинабун буго, цинги гьеб вараниялъул букӀулеб гьал тӀаде рорхараб бакӀазаха. МагӀарул мацӀалъ щиб нагъазабулеб, мугъзал гьудаза букӀулеб гьадин тӀаде борхараб, гьеза релълъинабун буго. Цинги куц лъугьинабун буго маймалакалъул. Берал лъугьинарун руго рекхел бахъараллъун. Ай, кьогьел рехараллъун. МегӀер лъугьинабун буго, цинги рагьараблъунха, ай, булъунил мегӀер киниги гьесеб жанибехун рагьараблъун лъугьинабун буго. КӀутӀби лъугьинарун руго, уцул кӀутӀбилъун лъугьинарун руго. Цабиги лъугьинарун руго, булъунил цабилъун лъугьинарун руго, хъабанилха. Ай, гьединан гьел клыкабиха, гьел цаби къватӀирехун раккараллъун. Цинги мегежги, берцинаб мегежги гьелъул анкьго рас хутӀизегӀан, гьелги анкьго рас гурони мегежелги тун гьечӀо. Гьеб алжаналъуса къватӀибеги бачун хъван буго, киналниги анкьабго зобалазаса гьенисаги къватӀибе хъван бачун хъван буго, ракьалаги гьеб Иблисалъе бакӀ тун гьечӀо, ракьала бакӀги течӀого, чӀинкӀиллъабазе рехунги буго. Гьениса щибаб нухалъ гьеб чӀинкӀиллъабазе бачӀулеб мехалъги, чӀинкӀиллъабазе ракьалде бачӀулеб мехалъги, гьеб хӀинкъун, цинги нечун, сорун, гьединисеб къагӀидаялъ ракьалде бачӀулебги буго гьеб. ТӀадегӀан Аллагьас ахир къиямасеб къо щвезегӀан гьединисеб нагӀана батараблъун гьабунги буго гьеб. Киналниги гьел нахъ рилълъаралги ТӀадегӀан Аллагьас капураллъун гьарунги руго. Гьанже имам Гъазалияс абулеб буго: «Я, дир диналъул вац, мун балагье, кигӀанасеб берцинаб букӀараб Иблисалъул сипат-сурат, гьеб букӀана ункъо кваркьа бугеблъун. Гьеб букӀана киналниги гӀелмаби жиникъ бугеблъун. Гьеб букӀана киналниги малаикзабазда цӀикӀкӀун гӀибадат жинца гьабураблъун. Гьеб букӀана киназдаго тӀокӀаб цебетӀураблъун. Гьеб букӀана киназдаго Аллагьасде гӀагараблъун. Гьеб букӀана Аллагьасде гӀагаразул сайидлъун, цебехъанлъун букӀана, гьеб бетӀерлъун букӀана. Гьеб киналъго гьелъие хвасарлъи гьабичӀо, щайгурелъул нилъееги гьениб жаниб буго кутакаласан нахъун кантӀизе ккараб, гьеб нилъеца гьабулебщинаб гӀамалазда гьоркьоб чӀухӀиги гӀамал кӀодолъиги бугонани». Гьанже нилъеда бихьараб мехалъ, ай, гуро, нилъеда гуроха. Цинги гьел малаикзабазда бихьараб мехалъ гьеб Иблисалъе лъугьарал, гьел кӀиабизе сужда гьабизе гӀодоре къуларал гьел кутакаласан нахъун Жабраилги Микаилги гӀодизе лъугьун руго. Цинги ТӀадегӀан Аллагьас гьикъулеб буго гьав кӀиявго малаикасда, чӀахӀиял малаикзабазда, нуж щай гӀодулел ругелин абун, Аллагьасда лъаларищ гьел щай гӀодулел ругелли. Цинги гьез абулеб буго, ниж хӀинкъун руго, цинги макруялдаса, ниж хӀинкъун руго, нижго хъущтӀиялдаса, ниж хӀинкъун руго, нижер гьечӀеб цӀуниялдаса, дур гӀазабалдаса. Цинги ТӀадегӀан Аллагьас гьезехун абулеб буго, нужеда кӀочон тоге, нуж цӀунаралги гьечӀо, нуж хӀинкъа, нуж дир цинги гӀазабалдаса цӀунараллъунги гьечӀилан абун. Иблисалъ абулеб буго ТӀадегӀан Аллагьасдехун гьеб ракьалде рещтӀараб мехалъ: «Я, дир БетӀергьан Аллагь, дуца дун алжаналъуса къватӀибе бачахъана, Адам гӀалайгьиссалам сабаблъун. Цинги дидаги гьев Адам къуневузе кӀвезе гьечӀо, дур кумек гьечӀого». Цинги ТӀадегӀан Аллагьас абун буго Иблисалдехун: «Дур кверщел буго гьев Адамида тӀад». Цинги Адамида тӀадилан абураб мехалъ, кин нилъеда лъалаха, Аллагьас аварагзаби Иблисалдаса цӀунараллъун рукӀула, кинниги гьаб буго нилъецаха, гьалъул магӀна буго гьесул наслу, гьесул зуррияталдасан абурал, ай, аварагзаби хутӀизегӀан хутӀаразда тӀад дур кверщел буго, илан абураб магӀна. Иблисалъ абулеб буго: «Я, дир БетӀергьан Аллагь, дуца дун гьабе гьезаса къуватаблъун». Цинги ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «Гьеб гьезие лъимер гьабураб мехалъ, дуеги лъимер гьабизе буго». Иблисалъ абулеб буго: «Дуца дун гьабе гьезаса жеги къуватаблъун». ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «Гьезул ракӀ буго дур рукълъун. Цинги мунги гьезул би хьвадулеб бакӀалдасан хьвадизе буго». Иблисалъ абулеб буго: «Жегиги цӀекӀкӀезабе, я БетӀергьан Аллагь». ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «Дуца гьел Адамил зуррияталда данде дуца биччай дурго рекӀаралги, дурго цинги рагъухъабиги». Ай, гьел рукӀизе руго дуе кумекчагӀилъун гьезда данде. ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «Дуца гьезие гьезул бечелъи гьезда цадахъ бикье». Ай, дуца тӀаме гьел динги рехун тун, гьез тӀаме дуца дуниял хадур рекеризе, дуниял тӀалаб гьабизе. Ай, динги кӀиабилеб рахъалде рехун, яги динги мугъзада нахъе рехун, тӀаме дуца гьел дудаго хадур рилълъине. Ва гьединанго дуца рикье, дуца ращад гьаре, рикье гьезул лъималги. Ай, дуца тӀаме гьел, дуе кьезе буго къуват гьезие лъимал гьаризе хӀарамаб рахъалъан ахун, яги гьел рукӀинаха зинаялъул рахъалъан ахун, яги гьеб букӀина чӀужугӀадамалъул хӀайз бугеб мехалъ рукӀулел. Ва дуцаги гӀахьаллъи гьабе гьел лъималазе цӀар лъеялъулъ. Ай, ГӀабдул-ГӀуззайилан абунха, хъанчазул цӀарал лъеял релълъун, гьединлъи цӀарал лъеялалъун дуцаги гьезда гӀахьаллъи гьабе лъимал цӀар лъеялъун. Дуца гьелги къосизаре, ай, гьединлъи къуват кьезе буго дуеха, битӀараб нухдаса къосизаризе дуе къуват кьезе буго. Ва гьединанго дуца, дуе къуват кьезе буго гьезие какарал гӀелмаби реццизе. Ва гьединанго жодорха мунагьазалъун чӀухӀизеги. Дуе кьезе буго ярагъ гьезие цинги хьулал халат гьаризе. Ай, гьадин букӀизе буго цинги херлъараб мехалъ ралал какал, хадурехун ралал какал ва гьезие релълъаралгиха. Яги цинги хъанчазалъун цинги шафагӀат гьабизе буго, хъанчазалъун кумек букӀула, яги сихӀручагӀазалъун кумек букӀула, илан абурал гьезие релълъаралги. Ва гьединанго чӀухӀиялалъунги дуца гьезиеха гьел къосизаризе дуе кверщел кьезе буго, къуват кьезе буго. Ай, дир умумул гьадинса чагӀи рукӀана, гьадин чагӀазул лъикӀав чи наслаби рукӀана, умумул рукӀана дир, гьезалъун дун алжаналъув лъугьуларин абун, жалго диналдаса руссизе. Ва гьединанго дуе кьезе буго къуват тавбу нахъ бахъиялиги. Ва гьединанго дуе кьезе буго къуват цо мунагь гьабун хадуб, гьеб къватӀиб чӀвазабичӀого, гьезие тамихӀ гьабичӀого теялалъун, гьелалъун чучлъун, гьелалъун цинги кӀарчанлъун, гьез жигиги цӀикӀкӀун мунагьал гьариялиги. Цинги гьеласа хадуб, ТӀадегӀан Аллагьасда хунусан Адам аварагас абулеб буго: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца Иблисалъе кьуна дида тӀад къуват, дуца дие кумекги гьабе гьеласа цӀунизе. Ай, дуца дие къуват кье гьеб Иблисалса цӀунизе». ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «Дуца дуе вас гьавураб мехалъ, цинги дица гьев вас цӀунизеги малаикзаби ритӀизе руго. Гьел малаикзабаз, хӀафазатул малаикалин абулалзаха, 10 малаик вукӀула, щибаб чи гьавураб мехалъ, гьел цӀунизе ТӀадегӀан Аллагьас щибаб бусурманчиясда сорун чӀезарун рукӀулел». ТӀадегӀан Аллагьасда Адам аварагас абулеб буго, цӀикӀкӀинабейилан. ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «Щибаб цо гьабураб лъикӀ гӀамалалъухъ ТӀадегӀан Аллагьас дур зуррияталъе щибаб гӀамал рикӀкӀун 10-10 кьезе буго». Адам аварагас абулеб буго: «Жигиги цӀикӀкӀизабе, БетӀергьан Аллагьилан». ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «Дица дур наслабазе ихтияр кьезе буго рухӀ мукъулукъалде щвезегӀан тавбу гьабизе». ТӀадегӀан Аллагьасда Адам аварагас жигиги гьарулеб буго. ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «Дица гьел щиб мунагь гьабун хадуб тавбу гьабунани, гьеб тавбуялъул тӀаса лъугьинеги лъугьун, гьеб тавбуги къабул гьабун, гӀазабалдаса хвасар гьаризе руго». Цинги ТӀадегӀан Аллагьасдехун Иблисалъ нахъеги абулеб буго: «Дуца Адамил наслуялъе кьуна цинги хъварал тӀухьдул, дуца дие щал тӀухьдул, щал рисалатал кьолел ругел?» ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «Гьел руго сихӀручагӀи». Иблисалъ абулеб буго: «Дихъе рещтӀарал хъварал цинги тӀанчал, дуца аварагзабазухъе рещтӀарал гӀадинасел гьединисел тӀанчал щал рукӀизе ругел?» ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «Гьел рукӀизе руго гьал татуировкабиха». Цинги Иблисалъ абулеб буго: «Дир хӀадисал щал рукӀизе ругел?» «Гьереси букӀизе бугин», абулеб ТӀадегӀан Аллагьас. «Дир Къуръан щиб букӀизе бугеб?» ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «КучӀдул рукӀизе ругилан». Иблисалъ абулеб буго: «Дир как ахӀулел чагӀи, муэззинал щал рукӀизе ругелилан?» Цинги ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «Зурна букӀизе бугилан». Иблисалъ абулеб буго: «Дир мажгит щиб букӀизе бугелан?» «Базарал рукӀизе ругилан», абулеб ТӀадегӀан Аллагьас. «Дир чӀулеб рукъ щиб букӀизе бугелан?» абулеб буго. «Гьеб туалетал рукӀизе ругилан», абулеб ТӀадегӀан Аллагьас. Ай, хӀажат тӀубалеб бакӀха. Иблисалъ абулеб буго, дир кваналеб квенлъун щиб букӀизе бугилан, бисмиллагь бахъичӀебщинаб квен букӀизе бугилан ТӀадегӀан Аллагьас. Иблисалъ гьикъулеб буго, дир гьекъолеб жо, гьекъолеб лъин щиб букӀизе бугилан, кинабниги мехтезарулеб гьекъолеб жо букӀизе бугилан ТӀадегӀан Аллагьас. Иблисалъ гьикъулеб буго, дир муъминзаби кколеб къотен щиб букӀизе бугилан, руччаби рукӀизе ругилан абулеб буго ТӀадегӀан Аллагьас. Гьанже гьал нилъеца ха гьал риваятал цо-цо батӀа-батӀаясан ахун рицулел цинги ратананиги, имам Гъазалиясул ругоха гьал нилъее насихӀатазе, нилъ кантӀизе, ай, нилъер Адам аварагасул ккаралги, цере-цере ккарал къисабиги, ТӀадегӀан Аллагьас гӀемерисеб рещтӀараб Къуръан бугелъидал, аварагзабазул къисаби рицулел. Гьединисел гьел къисабиги нилъее руго, нилъеца дарс босизелъун рицулел ругеб. Гьанибги нилъее бугоха, кутакалса нилъ кантӀизе, нилъеца дарс босизе, цинги гьелъие гӀоло рехсаралги буго имам Гъазалияс, гьелъие гӀоло буго нилъехъе, нилъер аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьал къисаби щваралги, гьес асхӀабзабазе рицаралги, асхӀабзабазан нилъехъе рицун гьадан тӀухьдузда щваралги, ТӀадегӀан Аллагьас гьеб иблисалдаса цӀунизе, цинги ракӀ-ракӀалъ тавба бун хӀелун, цинги нилъерцаго гьабураб мунагь бихьун, мукӀурлъун, Аллагьасде кӀанцӀулеллъун, хӀелулеллъун, гьесде руссулеллъун Аллагьас нилъ гьареги, гьеб тавбуги Аллагьасде руссиги нилъер гӀамал кӀудулъи гьечӀеб, иблисалдаса бацӀцӀадаб, иблисалъул гӀамалалдаса хвасарлъараллъун батаги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.